1 июнь Өфө қаласының арт квадрат комплексында Мин башқұртса һөйләшәм фестивалі узды. Һөҙөмтәләрен студиябыҙ ҡунаҡтары башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү ойошмаһы белгесе Наҙгөл Ҡасымова һәм фестивальдың хедлайнеры Тимур Ямалов менән барлайбыҙ. Хәйерле иртә, ҡунаҡтар. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә, ҡунаҡтар. Ысынлапта шау гөр көлөп 1 июнь арт квадрат майданы ысын мәғәнәһендә шауланы һәм Наҙгөл, был фестиваль беҙгә әһәмиәте һәм был фестиваль беҙгә кәрәкме? Әлбиттә кәрәк. Беҙ барыбыҙ да башҡортса һөйләшәбеҙ. Ғөмүмән алғанда, был фестиваль беренсе тапҡыр үткәрелмәй. Ул 19-нсы йылда инде үткәрелгәйне. Әһәмиәте һәм үҙенсәлектәре тураһында, әгәр дә 19-нсы йылда ул бары тик Open Air концерт һымаҡ ҡына үтһә, быйыл беҙ унда тел лабораторияһын ҡуштыҡ. Нимәнән ул үҙ эсендә тора? 1 июнь балалар көнө, шуға беҙ иртәнсәктән алып, сәғәт киске 5-кә тиклем балалар өсөн төрлө майҙансыҡтар булдырҙыҡ. Унда һәр бала телде ниндәй юҫыҡтан өйрәнергә була, шундай майҙансыҡтар аша өйрәнә алаларны. Беҙ бит инде хәҙер бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, беҙҙең телдең бөтөн үҙенсәлектәре, телде асыу, моторика, ул беҙҙең ҡулдар аша, теге сенсорика аша бирелә. Шуның өсөн дә ошо юҫыҡты ата-әсәләр күҙ уңынан ысҡындырмаһын өсөн бик күп майҙансыҡтар эшләнек. Унда уйынсыҡтар да, төрлө урам театрҙары ла, ҙур-ҙур матур беҙҙең ҡурсаҡтарҙы тотоп ҡарау мөмкинлеге бар ине. Һәм ул беҙҙең башҡорт теленә лә ҡайтып ҡалмай, ә ғөмүмән алғанда телде асыуҙы, телде үҫтереүгә ҡайтып ҡала. Минеңсә дә телде асыуҙың түгел, ә бына күреүебеҙсә, хатта бына һүрәт төшөрөү майҙансығында өҫтәлдә инде милли орнаменттарҙы, хатта шундай һүрәттәрҙе эшләргә, биҙәктәрҙе эшләргә лә мөмкин ине. Ойоштороусыларҙың түңәрәк өҫтәлде, ойоштороусыларҙың тәьҫораттары нисек һуң? Ойоштороусылар әлегә яйлап-яйлап аңлай башланы. Сөнки беҙ оҙаҡ ваҡыт дәүерендә әҙерләндек, 2 ай тирәһе әҙерләндек был сараға. Беҙҙең тамашасыларҙың аңлауы булһын өсөн, әгәр дә Өфөлә кемдәр булмаған, унда беҙҙең урам театрҙары булды, театрҙарҙан башҡа төрлө бейеү флешмобы булды. Өҫтәлдәргә килгәндә, унда ағас ҡалаҡтарға башҡортса матур тамғалар эшләү мөмкинлеге бар ине. Төрлө ҡыҙҙар, бәләкәй ҡыҙҙар үҙҙәренә бәләкәс кенә түшелдеректәр, сәсмәү, башҡорт ҡыҙы формаһындағы төрлө брошкалар эшләү мөмкинлеге бар ине. Егеттәр, улар планерҙар эшләнеләр, авиамоделдәр эшләнеләр, шулай уҡ һүрәттәр төшөрҙөләр, төрлө өҫтәл уйындары, хатта унда беҙҙең ил кимәлендә төрлө урындар яулаған йәш бәләкәй шашкасылар менән ҡуша турнирҙа ойошторолдо. Һәм ошо майҙансыҡтарҙың бөтәһендә лә булып сығып, сәғәт киске 5-тә башланды ҙур концерт. Унда ҡатнашты хедлайнерҙарҙың береһе Тимур Ямал. Тимур, таҫираттар менән уртаҡлаша ул. Таҫираттарға килгәндә инде бындай фестивалдәрҙән һуң, шундай ҙур фестивалдәрҙән һуң, нисектер Наҙгөл әйтеп китте бит, инде аҙаҡ ҡына тоя башлайым, нимә булғанын. Әле генә уяндың. Уяндым. Иртән кителә. Ҡайһы берҙе ысынлап та беренсе ай үткәс кенә аңлай башлайың, ниндәй ҙур фестиваль һәм ниндәй ҙур байрам үткән. Әлегә лә дөрөҫөн әйткән, мин әле аңлап бөтмәнем. Тойғолар бик күп ине фестиваль үткәндән һуң, сөнки күп кешеләр яҙа ине, шул уҡ социаль селтәрҙә мин бер 3 сәғәт разбирал сообщение тейем икән. Шуңа күрә, әгәр дә аңлаһам, мин һиңә шылтыратып әйтермен. Тимурҙың иҫә төшөрөү үтәйек. Күп кенә тамашасылар да, беҙ ҙә уны һиҙҙек, беҙ ҙә булдыҡ был байрамда. Ниндәй алпауыштар булында бит. Һәм арт квадрат майҙанында Тимур Ямалов сығыш яһағанда ҡоштар һанай мирында ысын мәғәнәһендә күк йөҙөндә ҡоштар үтеп китте. Иҫләйһеңме шуны? Миңә күп кеше шулай итеп яҙҙы, ысынлап та, һин шул йырҙа баштағас ҡоштар һанайымды. Шул ваҡытта, именно шул ваҡытта ҡоштар осоп йөрөнө һауала тип. Мен бер ваҡыт миңә кемдер күрһәтә, ул былай тип ҡарап ҡуйғайным, ысынлап та осаларын. Бына һеҙ әйттегеҙ, 2 тапҡыр ойошторолдо. Был байрам дауамы буласаҡмы тип шылтыратып һораусылар бар. Ныҡ өмөтләнәбеҙ, сөнки беҙҙең үҙебеҙгә лә уны ойоштороу ҡыҙыҡ булды. Бер урында төрлө юҫыҡтан килгән кешеләр, хатта тел юҫығын ғына өйрәнгәндә лә, беҙ бит ата-әсәләр өсөн психологтарҙы ла килтерҙек, логопедтарҙы ла килтерҙек. Һәм
балалар да, ата-әсәләр дә бер майдансыкта кайнап, бер көндө байрамды тулыһынса үткәрделәр. Шуга артабан да дәвам итергәйне. Әйткәндәй, менә логопед булды һәм психолог булды. Шул белгечләрнең тәэсираттары нисек һуң? Уларга кешеләр килделәрме? Ниндәй һораудар менән мөрәҗәгать иткәннәр? Без әле улар менән шулай ук бәйләнешкә инмәгән бит әле, ләкин байрам вакытында без анда торган зур сираттарда күрдек. Кызгансык каршы улар безнең көн дәвамында тора алманылар. Безнең психологка, логопедка икешәр генә сәгать бүленгән иде. Безнең психолог ул һөйләне нисек итеп балалар менән ата-әсәләр арасындагы мөнәсәбәтләр турында, логопед нисек итеп ошо телде асу буенча нисек итеп кайһы бер хәрефтәрне без дөрес әйтмәйбез инде бәләкәй сакта. Ана шуларны дөрес итеп кую турында төрле һөйләшүләр алып бардылар. Унда безнең теге лекция форматында ла булды. Лекциянан һуң уларга шәхси рәвештә килеп мөрәҗәгать итү мөмкинлеге лә булды. Һәм Тимур, һиңә һорау, чөнки бына шундай фестивальдар еш оештырылып тормай. Әмма был фестивальдың үзенчәлеген әйтеп китерим, чөнки сифат. Сифат һәм ысын мәгънәһендә кем башта килгән тамашасы адагына тиклем батып торыр. Нисек уйлыйһың? Ни өчен ул шулай үзенчәлекле үтте бу концерт? Беренчедән ул төрле музыкаль жанрдар. Быел улар бигрәк тә күп булды беренче фестивальгә караганда. Монда шундый жанрдар ambient, инди һәм башкалар, рок халыкларын үзең ишеттең дип уйлыйм. Беренчедән шул музыкаль жанрдардан төрлелеге һәм улар күптәре заманча итеп эшләнгән. Әгәр дә бит ул жанрларда тик икенче телләрдә, мәсәлән, англис телендә ишетәк. Быел күп яңа катнашучылар саф башкорт телендә шул жанрлар менән чыгыш яһаналар. Бу бик миңа караганда кызык күренеш иде. Ләкин башкорт теле сынап та теге дөнья жанрларына нисектер ятышлы. Әдәрәк эшләһәң, тагы ла югары кимәлгә күтәрергә була. Әлбәттә. Югары кимәл дигәндән, Надгөл, бына һәр сараның үзенең дә етешһезлектәре була бит инде. Һез үдегезгә тап бына ошо көндән ниндәй етешһезлекләрне асыкланыгыз һәм нимә өстендә эшләргә кирәк икән? Тәү сиратта безнең оештыручылар комитетын турайтырга кирәк дигән һәгымтага килдек, чөнки алдан һөйләшелгән вакытта, теге башта гына, кагыйдә гына булганда, бөтен ергә үдебез өлгөрө һымак инек. Ләкин унда күп кеше килеп тулганда, кымгыз булганда, һәрбер нимәне, һәрбер теге ваклыктарда карап өлгөрө булмай. Шуга күрә волонтерларны күбрәк әлеп итү турында һүзләр бара. Һәм әйтеп китергә теләйм, Тимурга кушылып, әһәмияте ни өчен шулай югары кимәлдә үтте? Халык безнең шундай сараларга теге һауһаган, чөнки күптән Өфөлә ундай зур, саф башкорт шундай бөтә безнең әлеге вакытта теге актуаль йырчыларны бер урында йыган, ундай сара әле булганы юк шикелле. Күптәндән. Надгөл, башкорт телен үстерү һәм һаклау оешмаһы тарафынан бик күп проекттар тормышка ашырылып килә бит инде. Алдагы көндәргә ниндәй пландар? Без һеҙҙе мотлаҡ рәүештә әле тағын да ҡыҙыҡһындырасаҡ беҙҙең проекттарыбыҙ менән. Һуңғы йылдарҙа фонд телде цифрлаштырыуға һәм бәләкәй балаларҙы ошо телгә йәлеп итеү буйынса проекттар өҫтөндә күберәк эшләй. Артабан беҙҙең ҙур проект ҡаралған, ул интернет селтәрендә видео һәм аудио материалдарҙы сифатлы рәүештә күбәйтеү тураһында һәм тағын бер проект беҙҙең шулай уҡ бәләкәй балаларға ул арналған. Ул мобиль юрта, дидактик материалдар менән тулыландырылған, төрлө сараларға еңел генә әйтеп килтереп ҡуя торған мобиль юрта өҫтөндә эшләйбеҙ. Бик өмөтләнәм, ул беҙҙең тиҙ арала килеп сығыр тип. Бәлки хатта быйыл да килеп сығыр. Килеп сыҡҡаста уҡ ошо студияла барып күреп һөйләшәсәкбеҙ һәм мин башҡортса һөйләшәм фестиваленең киләсәге тураһында ла һорамаҫҡа мөмкин түгел. Киләһе йыл буламы, юҡмы, ниндәй пландар? Булыр тигән өмөттәбеҙ. Һәр хәлдә ойоштороусыларҙың теләктәре бар. Теләк булғас, булыр дигән ышаныстабыҙ. Һәм дә инде Тимур, һинең пландарыңа килгәндә, беҙ һине ҡайҙа, ҡасан күрәсәкбеҙ? Бәлки гастролдар йәгелеп көтөләлер. Гастроллар турында белмәйем, ләкин шул концерттан һуң күп кеше яҙҙы, һин сольнигыңды эшләмәйһеңме тип. Улар яҙғас, мин уйлай башланым. Ысынлап та, мәсәлән, бәлки көҙгә табан сольник эшләргәлер тип. Уйлайбыҙ инде хәҙер. Көтәбеҙ.
Әйткәндәй, Венерды ла котларга мөмкиндер. Ул алып барысы буларак был байрамда эшләне Мен һәм Тимур әйтер тигәйнем оны. Ярый, мин әйтәйем дә куяйм инде, гафу итегез инде. Һәм Венерды тагын котларга булар. Аның дебют ул беренче тапкыр үзенең йыры менән сәхнәгә күтәрелгән. Рәхмәт сакырганыгыз өчен. Һәм дә инде бүгін рәхмәт һеҙ килгәнегез өчен, һеҙгә артабанда эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ, ижад юырдар. Һәм дә үҙеңдең соло концертың булганда, ошо студияла иң беренсе ҡунаҡ һин буласаҡһың. Рахмат. Башҡорт телен һаҡлайыҡ, башҡорт телен үҫтерәйек, башҡорт телен һаҡлайыҡ һәм шундай юғары кимәлдә саралар күберәк ойошторолоп торһон. Студияла ҡунаҡта башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү ойошмаһы белгесе Наҙгөл Ҡасымова һәм фестивалдың хедлайнеры Тимур Ямалов булды. Уңышлы көн һеҙгә.